Čestčení přítomní, ľubí laureáča, ľubí členovia kuratória Myta Čišinského a ľubí členovia záložbovej rady, čestčená státna ministerka Klepš. Po zavodžacích zinkách Jana Pavla Nagela mám ja netko tun čes, was jara wutrobne, mene záložby za serbski ľud na letuše spoščenie Myta Čišinského tu do Šmochčic, 8. oktobra 2025 przeprosić a witać. 19. also po takim jutce przed 40 latami jest w Wazu założba za serbski lud założyła. A dżęca zmiemy czesne na nauk, zo smiemy k 15. razy po 1980 myto Čišinského spoščić. Mamy tu chwilu w Serbach niemale 10 dalsze myta, hakle wczera jest w Budyšinie przepodało myto domowiny albo czesne znamieszko, ale być z laureatom Myta Čišinského to już no niż to ryka. Zjawne pocieszczenie być za swoje dzieło, ki se hodnoci, zo skutkuje w tradycji uczynca. Tam a sem mi jo zasłyszach, zo nicht tu přispomnieše, to aber tam ne hodne, tun aber tam na miła dostać myto. Ale na najmniej drestem licza. A tak je napiatość, przeco zase wulka. Nadawk jury je z podatych namietów uzwolić laureatów. Wiercie mi, żaden lohki nadawk. A dalej? Potem, zo su kandidača ne wiedział o swojej kandidaturie rozsud zonili, a jun přiwzali, zoni zjawność o tym. Zabierno za laureatu podobne wużadanie, kaž za kuratori. A wszyscy so na dżęsniejsze wokomiku przygotują. Słyszymy potom słowa czeszczenia, laudacje. Rycznice są na niekajke właśnie uzwolenych na swoim puczu przewodzili. Niech pocieszczeni, sebewiadomi a z hordością tute myto nosza. Jeden z głównych nadawków założby ze serbski lud je finansjalne spichowanie wujicza serbskiej ryczy a kultury. Za to mamy smiernice za mnohe wobuki naszego narodnego żywienia, za horniu, kaž za delniu Łužicu, kiž podleža pak pomerne krutym hospodarskim zasadam. Myta pak widzu jako osobitą formu spichowania, a przypoznacza skutkowanie laureatów. Ze spichowanskim mytom w obkručby so o sebe dorost w szerokim zmysle słowa. Takie myto je mieznik, a do wistej miery zakończace, hodnočace, ale přeco minio też dalej tak. Wszyscy dotalni laureáča Myta Čišinského a spomniu na tute miestne na tych, koci šižo nesu mez nami, Anton Nauka, Pfarrer Herbert Noack, Alfons Frenzel, Maria Ulbrichec, Pietsch Janasch, Mitter Pernak, Juro Mečk a Benno Buder. Oni su ze swoim skutkom przynoszowali spełnieniu naszych zamierów we Łužice a przez jeje miezy. Bez toho, zo miachu nadawki, dawaria albo podobnego. A sme im z mytowaniem w duchu Čišinského na osobite właśnie dżakoni. Do mozov zahrali su so mi Čišinského linki epigrama stupać taktu kaž sopiska z wielkami wódź z jednej trubu, wiec mi stajnie byše niska, a tak mnoim nebych lube. Na jadrju właśnie zúrazna one zlate słowa je rozestajno z duchom a wobstejnosćemi svojho časa. A myslu si, zo přitricha linki menie abo bole za kojždého laureata, přetož kojždy je na svoje, nezamenliwe właśnie přinošoval k tomu, zo Serbia ještě sú. Přepodám netko státnej ministerstve Klepš svojo, zo by ona nas tež tu pozdravila.
Proszę. Sehr geehrter Herr Buda, sehr geehrter Herr Kurwa, liebe Stiftungsmitglieder, sehr geehrter Herr Wetzlich, sehr geehrter Herr Nitscher, sehr geehrter stellvertretender Landrat Herr Nowotny, liebe Gäste. Ja, in der Tat, es ist mir eine große Freude, es ist mir aber auch eine große Ehre, heute bei der Preisverleihung zum Dzerzhinsky-Preis hier im Bildungsgut Schmochtitz mit dabei sein zu dürfen. Eine Sorbin erzählte mir, dass sie immer wieder die Erfahrung machen würde, dass ihre sorbische Identität nochmals an Bedeutung gewinnt, je weiter sie sich aus ihrer Heimat entfernt. Während es hier in der Oberlausitz selbstverständlich ist, selbst sorbisch zu sein, sorbische Freunde, Familienangehörige oder Nachbarn zu haben, gilt man einige hundert Kilometer weiter schon als Sensation. Die Sorbin, von der ich gerade spreche, ist Franziska Brech. Sie ist Geschäftsbereichsleiterin in meinem Haus und wurde in diesem Jahr, im April 2025, zur Beauftragten der Staatsregierung für Angelegenheiten der Sorben ernannt. Ich freue mich wirklich sehr, dass der Freistaat das Sorbenthema damit auf eine ganz neue politische Ebene geholt hat. Und ich möchte an dieser Stelle auch David Stadnik danken, der genau diesen Punkt im Rahmen des Koalitionsvertrages mit eingebracht hat und dort auch diesen Schwerpunkt mitgesetzt hat. Schließlich ist das sorbische Volk seit über 1000 Jahren hier in Sachsen zu Hause. Das zeigt sich nicht zuletzt an den vielen sorbischen Orts- und Familiennamen, die einem in der Region immer wieder begegnen. Erstmals urkundlich erwähnt wurden viele sorbischen Gemeinden im 13. Jahrhundert. Ja, aus diesem Grund haben wir in diesem Jahr ja in mehreren Kommunen auch das 800-jährige Jubiläum gefeiert. In Kamenz, in Malschwitz oder in Wiednitz, aber das wissen Sie alle noch viel besser als ich. Und ich finde, der Titel der Wanderausstellung, die im Frühjahr 2025 im Sorbischen Museum Station machte, bringt es für mich wunderbar auf den Punkt. Was heißt hier Minderheit? Die sorbische Kultur gehört zu Sachsen und prägt mit ihren einzigartigen Bräuchen, ihrer Sprache und ihren Überlieferungen die kulturelle, die regionale Kulturlandschaft ganz selbstverständlich und das bis heute. Deswegen hat die Regierung den Schutz und die Pflege dieser kulturellen Besonderheit auch in der sächsischen Verfassung fest verankert. Darüber hinaus setzt sich der Freistaat Sachsen seit 2013 ganz besonders für die Belebung der sorbischen Sprache ein. Sie kennen alle unsere Imagekampagne Sorbisch, na klar. Doch nicht nur auf Alltagsebene fördert der Freistaat den Erhalt der sorbischen Minderheit, auch in der Wissenschaft. So ist zum Beispiel die Errichtung des Sorbischen Wissensforums am Lauenareal, was ja noch für mehr Sichtbarkeit zwischen dem Sorbischen Institut und dem Sorbischen Museum sein soll, letztlich eine sehr wichtige Investition, ein sehr wichtiges Projekt. Und ich möchte an dieser Stelle wirklich auch der Stiftung Danke sagen, dass sie sich dieser großen Aufgabe, und die ist wahrlich nicht einfach, stellt und das mit großer Verantwortung wirklich meistert. Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich schätze es wirklich sehr, dass sich so viele engagierte Menschen für den Erhalt und die Vermittlung der sorbischen Sprache und für die Pflege der sorbischen Kultur einsetzen. Und ja, ich bin froh, dass mit der Verleihung des Dzerzhinsky-Preises herausragende Leistungen auf dem Gebiet der sorbischen Kultur, Kunst oder Wissenschaft angemessen gewürdigt werden. Mein herzlicher Dank gilt der Stiftung für das sorbische Volk.
Herr Buda, Herr Kova, aber all die Mitglieder, die sich seit, Sie haben es gesagt, vielen, vielen Jahren dafür einsetzen, dass die sorbischen Kultureinrichtungen, dass Projekte oder eben auch die Verleihung des Preises gefördert werden. Damit verhelfen Sie der sorbischen Gemeinde zu noch mehr Sichtbarkeit und vermitteln damit auch wirklich echte Wertschätzung. Nun will ich den Laudatoren überhaupt nicht vorgreifen, aber auch ich möchte den Preisträgern an dieser Stelle sehr, sehr herzlich für ihren Einsatz für die sorbische Sprache und Kultur Danke sagen. Liebe Gäste, lassen Sie uns heute gemeinsam mit den Preisträgern und allen, die sich für das sorbische Volk einsetzen, das Erreichte und die positiven Auswirkungen uns auch bei dieser Veranstaltung, bei dieser wunderbaren Veranstaltung, wo Ehrungen vorgenommen werden, das vor Augen führen. Seien Sie wirklich auch stolz auf das, was erreicht ist. Und ich möchte Ihnen an dieser Stelle versichern, wir als Freistaat werden nicht aufhören, uns immer wieder aufs Neue für die sorbischen Angelegenheiten stark zu machen. Budrobny Čak. Nazima. Lubka Lilia, moja sonina, młodzieńca mnie wokoszujesz, mужа z lusztom zawiedujesz, starcej sözy romadzisz, moda breza Janżel Piston. Lubka Lilia, moja zrudoba, smiertna hora pola łaza, debedżęca ksebi kaza, serbski lud mój bezpiesnie, zubi żywie wopomniecze. Lubka Lilia, budzisz zrudnisza? Z byskom wupyšiš przed kojny, stwoba Boża templo wojny. Nicht un so viac nie modli, komu spywasz żelny kirlusz? Lubka Lilia, moja nadzieja. Sztu miał bezstarostnie kwalić, gdyż nam świat so rozespalić. Pieseň moja, pozbien so, wietrec holce tebe čerja. Lubka Lilia, meine Traumgestalt, die den Jüngling sanft berührt hat, die den Mann mit Lust verführt hat, macht dem Greis die Augen feucht, junge Birke schützend Engel. Lubka Lilia, meiner Trauer Bild, hinter loser Grabgeläuter, ruf zu dir zurück dich heute, du mein Volk, denn ohne Lied wird Erinnerung sich verlieren. Lubka Lilia, wächst die Traurigkeit,
trittst im Blitzschlag vor die Wälder, Gottes Schöpfung, Schlachtenfelder. Niemand mag noch beten hier, wem singst du nun Klagelieder? Meiner Hoffnung Lied. Wer darf leben ohne Mühen, wenn die Welt droht zu verglühen? Lied, mein Lied, erhebe dich, alle Winde sollen dich treiben. Zvonjom za tebe behorič, tak mi drbe okuže so. Tajkich servu tebi stvorič, Vužica cu 100 a 100. Čišinski Žedži so tu v basni Vužice za Serbami, koči so cywy mocu za przychod Vužice zasadzia. A tajko człowieka dżęca czeszczymy, Juliana Nyczu. Julian Nycza pokaza ze swoim żywienskim puczom a swoim angażementom, serbszczyna nie je rycz zajszmoszcze, je rycz przytomnoszcze a przychoda. W osobie tam, gdzieś je, albo bije doła
długo niewidziomna. Won je zaso rumy da, abo je wróczo zdobywa. A to ze sympatickim zapalom, ze zasadzeniem, z klewernością a eloquentnym przesvědčowaniem druhých. A když to nepomá, potom też raz z nekonwencjonalnymi metodami. Julian Nitscha narodzi so 1980 w Budyšinie w otrošće nimskorečne. Jeho svojbne korzenie pak sahaja do Popice przy Šprevi, gdzieś by jeho dzied otrost serbskorečne. We wsi, gdzie so dżęca liedma jeszcze serbsce reči. Przez svojbne dowole si słowianskie kraje odkryši, zezna so Julian Hakle jako młodostny z tym serbskim. A zawieszcze dożywi, jak niewidziomna rzecz zdzila je, abo jak lochce so pozubia. A jak drohotne je każde napinanie ju wopkować, abo znowa wożywić. Won sam je noworycznik, autodidakt, kiż jesi rycz z wutrajnością przyswoju. Dżęca dawa ju jako nan dweju dżoku w swoje serbskie swojby dale, a z tym przychodnej generacji. Julian Nitscha maturowaše na Schillerovem gimnazju a poda so na studii na Humboldtovu uniwersytu w Berlinie, wezoslawistyki, w osobie južnosłowianskich ryczów. W swoim bachelorowym dżile staje się si prašenje dwurečna Łužica, sun, abo realita? Cele wiadomostne wiedzą. A to by zawieszcze tedom skere sun hać realita, ale nas Bożo je Julian wobsanknął z toho długodobny projekt szczynić. Po uspiesznym zakończeniu studia w masterskim dziele wienowaše so wopomnienskiej kulturze w dwurečnej Łužice po prvnej svetovej wojnie, slidowaše start do połowanskiego dyrdomdeja. On pisaše, sledžeše, zbieraše, wuučovaše. Všude tam, gdzieś możeše serbskie ryczy nowe rumdawać. Hać jako redaktor abo publicyst pola rozlada, jako wiadomostny sobudźiwačer w Serbskim Instytucie przy koncepcie digitalnego atlasa serbskich pomników, abo w Witaj-centrumie przy natwarje tekstowego korpusa za przewożowanską app Sotra. Dola wuučovanie serbszczyny bie a je jemu wiec wutroby. Przeco zaso podawaše a podawa kursy ludziom, kotci sami započnu se serbszczynu odkrywać. A dżęca čeče, što to do jeho dživa w projekcie Zari, gdzieś jenoś nie wuučuje, ale so vo nowe puće za rečne kubanie stara. Na swoich jezbach priki a podwu po Europie z kolesom, a to bez e-bajka, aber also bez e-bajka. Z wiecikom, zdoby się żywe zaciszcze o tym, jak są kultury a recze między sobą żywe. Južnosłowianskie kraje są jemu przy tym w osobie bliskie. Tam przeco zaso rade przebywa, a w obknieży tamniejsze recze. Do powiadka zawieszcze zarywa jest o tybi Juliano, kaj se mi praju jezba do Waliziskie. Tam se dożywił, jak samo zrozumliwe jewi so runorodność dweju ryczu w jednym dniu. Na wiesnych tawlach, na wuwiszkach, na informacyjskich tawlach, proszcze szudzie. Trajne to zaciszcz za tebie. Najwočividniejszo skutkuje Julian Nitscha tam, gdzieś zetkawaty so digitalny świat a serbska rycz. Pola swobodnie przystupnych serbskich rycznych resursów a wiedzy. Już jako młodostny zapisowaše do Wikipedii, a jest z początka serbskiej Wikipedii z lata 2006 podla, a z lata 2010 sem je čiriaca moc. Wiace hać 1000 artyklów a neliczomne obrazy je miestem za Wikipediu stworzył. A to chcę uzbienić. Ze serbskiej Wikipedii nasta
prynja swobodnie przystupna encyklopedia w serbskiej ryczy. Digitalny skład wiedzy, który staso z dobą z zdrowotnym tekstowym korpusem, zakładom za mnohe dalsze nałożowania w digitalnym świecie. To snano na prynji polat nie widzisz, ale runie tute swobodne daty są dżęca, są serbską rycz widziomnu czynili. Na wielkich platformach, w pytanskich maszynach, w digitalnym świecie zcywa. A Julian nie jeno serbscy pisał, ale też o Serbach. Wónie w niemskorycznej Wikipedii serbskie barby zakotwił. Z miestnymi mienami, biografiami, liczbami Arnošta Muki a popisaniami w Wikimedia Commons. Z tym jest serbskość tam doszła, dokąd też słucha. A nepřevidžomne je tvoje skutkowanie, lubi Juliano, pola OpenStreetMap. Se tam zbierki serbskich wiesnych a leżonostnych mienów zapisał, a sobie tutaj community z entuzjazmusom za to zasadzował, że są niemskie a serbskie pomenowania równoczasne widzomne. Twój jednore, ale przesvědčacy argument, takle to tola też wonka na tabli stoi. Tute daty namakachu swój puć do nawigacyjskich appów, a nadoby dwuryczność też na smartfonie, aber w aucie, jen fakt. A nic jenoż tam. Samo čišćane informacijske table w menie serbskich kunčinach, kotrež bazuja na OpenStreetMap materialu, pokazuje nitko dwuryczne karty. Dziękuję twojemu angażementu, Juliano. Tak bu z digitalnej prezency naraz cyle realna, analogna widzomność. A nadobo steješe prašenie abo argument w rumie, gdyż digitalne karty samo zrozumliwe dwuryczne są, czego dla nic też nasze wopkane abo informacijskie table. Je runohudność serbszczyny data, abo runo wulkość. A tak se lubi Juliano, jako serbski digitalny posłanc, diplomat, popuczu był często w pozadku, w kontakcie z politycznymi a fachowymi aktorami. A se so o to postarał, że so digitalna widzomność też analognie wyskutkuje. Za jednak wielkie napisy, a za więcej wiadomia w zjawności. Też z noszeremi wielkich platformów albo socjalnych sieciów se w rozmowie był. A był prawy pionier. Se największą serbską Facebooku skupinu założył, a spytał serbszczynu na Facebooku widzomnu czynić. Se terminologię przełożył, ale też dożywić dobiał, jak tam projekt nale zakończył. A to rzeczy jasnie, abo żada się si runiewo nieodwisne otworene daty. Ty si sobu zakład położył, zo ci młodzi a starsi dżęca samo zrozumliwe online serbscy pisaja, a po miestem też rycza. Szanse, kotreż nam digitalny świat skicza, przedewším tun otworene podziel, si za nas Serbów wużył. Z widzomnym wuskutkom, czujomnej rozpalitością, a z wliwom, kotreż sa daleko przez granice naszych obrazówków. A sy najlepszy dopokaz, lubi Juliano, jak wusko słuchacie digitalny a analogny świat hromadzie. Dzielenie między digitalnym a analognym dawno przewinione. Praszenie a serbsce tematizowaše prostsze a skutkovnie niewidzomność serbszczyny w zjawności. Zawyście nie możu tu wszystkie facety Julianowego skutkowania nitko naryczeć, ale jeho towarzystny angażement mam za wusahovace a tu naspomnienia hodne. Od leta 2010 angażuje się Julian w buddhiskim kamiennym domie, wosebie tam za widzomnu dwuryczność, nowe rumy za modernu serbską kulturu
a kontakt a wumieniu z Serbami a Niemcami. On przysłusza Radzie za serbskie należności w Sakskiej, aby człon założbuje Rady założby za serbski lud. Też publicystyce je Julian Jara aktywny. W serbskich bibliografii namakaja so miestem wiacore dziesiątki przynoszków z jego pera. A przedewším je dżęca aktywny pisar w socjalnych mediach, serbscy a niemscy. Reflektuje, argumentuje a przyniesie przeco zaso ważne impulsy do zjawnych debatów. Ze swoim stejszą a cywilnej kurażu stej won za otewrenu, pluralnu a sebewidomnu towarzność. Lubi Juliano, czeszczyny knienie a czeszczyny knieża. Dżęca je serbszczyna w digitalnym rumie samozrozumliwe prezentna. Płód mnohich ruków a wojczków. Dola twój podziel, Juliano, je jasny spoznajomny, noszony od idealizma, wutrajności a neliczomnych godzin dziewa. Što so digitalne započina, je dawno do realnego świata doszło, na napisach, we wołach, we wutrowach. Kaj so sam opisujesz z Łužičan, rečny aktywist, slawist, a przydam tomu pionier. Jeden, kiż je pokazał, jak z entuzjazmusem rzecz żywu dzierżysz, a widziomniejszu czynisz. A dokelż, Marko też prajo, je tele my to spichowanskie my to, prajo jeno, proszę, czyn dalej tak. Utrom Jack Juliano, zawsze, sztoś czynisz za naszą rzecz, naszą kulturę, a nasz przychód. Niech so twoja horca wutroba za serbstwo dalej hori. A swobodnie po cišinskim chcу dodać, zvonjom za serbstwo so horiš, tak nam dyrbiał każdy so. Nitk na wami je Serbo stvorić, a nitko keč uličić, 10 razov 100 kruč 100. Jutro mit Jack. Den Czeschinski-Förderpreis für seine besonderen Verdienste bei der Etablierung der sorbischen Sprache und der Vermittlung von Wissen über die Sorben in den digitalen Medien. Danke. To jest podzielne, to tak komprimowane, schon naraz się naposkać. Najpierw raz dziękuję sowito. Czeszczyny knienie, czeszczyny knieża, lubi przeczelki, lubi przeczeljo, to są wszudziom rozbrojeni w równości, koleginy, kolegojo, członki a członojo kuratoria, knieni statna ministerka, lubi wito. Najpierw raz
Chcę się jara wutrobne wyzo podziakować za tą wielką cześć, te letusze spichowanskie myto ciszynsko przyuzać smycz. Dziękuję so osobie kuratorii, któryż jest za to rozsudził, ale też wszystkim, ki są my przy wszelakich projektach na dobro serbszczyny a serbskiej kultury podpierowali, albo to dżęca jeszcze czynia. Wiele z nich są dżęca tu. Jsem si was przeprosił, dokud my na moim totalnym puczu przewodzili, w rozsudzacych wokomikach pudla byli, romadźe ze mną na projektach działali, albo przez lata aż dzielali 10 moi przyjaciele a przyjacielki. Na wiele z was też wiacer dybki przytrycha. A jsem si was przeprosił, dokud chcę se też wam za to wutrobne dziakować. Woseby pak so dziakuju mojej starszymaj, kiż stajmy cyjo nochcyjo na tutun pucz puswali, po kotrym szkroczu. Hej, to muszę, ale nic pisomne. A mojej najlepszej przyjacielce, żonie a maczeri mojej udziszci, wszystko w personalnej unii Lenka. Miejcie dziak za waszą podpieru. Mimo toho, że my dżęsniejsze czeszczowanie w osobinsce zwiesili, mam też w obsahowe usmierenie za zwieselace. Dożywamy dobu, w której się tak mianowana kumštna inteligencja jest tym omniprezentna, choć również nie są wulgaryczne modele ani inteligentne, ani kumštne w poprawnym smysle słowa, dokiż nie mają niczo z kumštom czynić. Używają so przybierajcy za to, że bychmy odmówy na minne albo bóle komplikowanie praszenia namakali. Mez tym są od KI generowane wusledki samo jako prynie przy pytaniu na Google pokazują. Jako Serbia mamy od najnowszego dziakowano KI a automatycznemu przełożowaniu a studii Lucia serbski chatbot z menom Agata. Chcę tyle rady skrótka o moich nazwaniach z Agatu powiedzieć. Tutaj mają mnie czynić ze specjalnym serbskim poskitkom, któryż mam z dydaktycznej perspektywy w osobie zawuknacych za wulkotne, ale skiery poszitkovne z charakterom tak mianowanej KI. Kajście pak hižo wiedzieli, pak runie w daudacji zonili, nie jsem żadną serbską szulu opytał. Dohodla, a dokiż w neserbskich szulach, hać to dżęsniszo litma niszto w serbskiej kulturze zonisz, przysłusza moliczkie mężczyzny w serbskim ludzie, kiż nie so żenie smiała albo dorbiała z menodawariom dżęsniszo myta rozestajeć. Je obasnie zwoje wuknyć, albo je muzei w Pančicach z radu opytać. Wieso wiem to, albo tamne w Cieszyńskim, mestrujem z jego zapiska w serbskiej Wikipedii, kiż jsem žila sam spisał, czynił to też, co nie bych się wszystko z pamiątką odszczurbiał, bo jednej temy pak nie jsem ani tam, ani w czyszczanej biografii niczo namakał. Wo swójbie Jakuba Barta. Nie mienił z tym jeho nana Michała, albo macz Mariu, rodzenu Delanec z Wiedeńce, ale swójsku swójbu. Skrótka prajne, miejesze Jakub Bart, dzieci. Wy so znane smiejecie, dokiż je však znate, sobie ciszynski katolski mysznik. To pak nieszcze hiszcze z czetu Agatu o tym bachtali. Z pełnym sebewidomiem, kotryż je typisky za KI, ona mi odmówi, hajszak, ciszynski miejesze dzieci. A to, a na tutym mistnie jeszcze raz pokazam na to, zo jeniczce cituju, z Mariu Kubaszec, prenie serbskiej buczoku. Odladają od wielkiego starobno rozdziela, Maria by 19 lat stara, gdyż ciszynski zemrze, jsem se Agaty kus zadziwany praszał, jak by tomu możno, szako by ciszynski z farariom. Hajszak, od mój Agata, ale, a to mnie jako potomnika ewangelskich Serbów a Niemców osoby pozytywne przekwapi, ewangelski farar. Za tutym faktom o ciszynskym w serbskiej literaturze, kajż też w serbskiej Wikipedii podam pytasz. Bych tuli jeszcze niektóre takie stawizniczki powiedzieć mógł, jsem wiele testował, tak jsem se na przykład praszał, za co so mi poprał myto z poszczydzenca. Spoiler, mestrujem za moje basnie. Ale z czasowych przyczyn dobimy nudom z konkluzją pokročować, tak mianowana KI nie znaje wierność, ona nie wie, co je prawie, a co wopak. Tuż je ona zasadnie nekmana widu sposredkować. Równie za to pak ju dżęca przybierajce zasadzujemy.
Poprawny nadok wielkich rycznych modelów je, derje klinčace sady sformulować, ki so nam spodobaja. To dla su one wužitne, na przykład za automatyczne przełożowanie. To my wiemy ze sotra projekta na przykład. Hacz pak su tu terenie sformulowane wotmuły też faktisce prawe, to za KI zcela relevantne nie. Równie dżęca pak su fakty ważne w boju przeciwko niewiernościom, które so dzień a spieszniejszo szeria. Tule smiem samo Bamža Lea citować, kiż zaso je nedawno Hannah Arendt citował. Idealne poddane totalitarnego systema nie je przesvědčený nacji albo angażowany komunist, ale człowiek, za któregoż rozdział między faktom a fikcją, między wiernym a wopacznym hižo nie eksistuje. Takich ludzi je, znajmniejsza po moim zaczuciu, dzień a wiac. Fakty o zmianie klimy, kiż naszą cywilizację woroża, o ruskiej wojnie przeciwko Ukrainie, o migracji albo korosczach, so przybierajcy do praszenia staje, albo jako minina przedstaje, którymś możesz przyłosować, albo też nic. Światowej klimie albo wirusowej koroszczy pak je szojene, hacz to nie wiriš. Znano dopomniczy so jeszcze na one wosy, które su przed 10 albo 15 latami przed tym warnowali Wikipedię jako żowo używać. Wieso nie Wikipedia, kajż każda encyklopedia, żadne żowo. Ona pak zmożnia w najlepszym padzie przystup k dalszym informacjom a spuszczomnym żowam, a woloży pytanie za odmowę. Tunle swój nadok je ona hižo tedy pomierne spuszczomne spełniła, a czyni to dżęca czym bóle. Nikak pak sme so šice na to zvučili, so ne smijeme je tekstam bez všeho dovjerić, štož vizo v smysle medijove kompetence za kujžde žovo pvači, hač paperanu abo digitalnu. Jenož za tak menovanu KI činime očividne husto vuzače, hač runiž popravom vime, so ona ne vuostaje jenož džele vjernosće, abo je vopak sposredkuje, ale knuze, menujce, když je informacije faluje, prostše nikajku bajku baje. Buďme sprawni, wulkeryczne modele steja zwiecza pod kontrolu nikajko amerysko albo čínsko wulkokoncerna, one su maksymalnie netransparentne, a nie mamy żadne zdacze, po którym puczu one swoim wuslitkam čindu, albo kajke żowa wużywaja. Nie wiemy, które algorytmy wużywaja, so bychu na wiste praszena do wistego smiera odmujeli. Wikipedia, OpenStreetMap a dalsze woterene a swobodne projekty su ryzy naprzeciw toho. Czegoż su w wszelakich dyktaturach też zakazane. One nie słuszają żadnemu wielkiemu koncerni albo bwudnemu miliardari, one su nastali z pilnego dzieła 100 tysięcy prawych człowieków, nikoci su dżęca też tu. Każda jednotliwa zmiana, każda nowa sada, każdy koma je dokumentowane, a smiesz je w obsahi samo za każdy zamiar swobodne a bezpłatne używać. Każdy zmyłk, kiż tam namakasz, smiesz uporedzić, spytajcie toleraz pola ChatGPT. Przez swoją wotereność można też małym a marginalizowanym skupinam swoje obsahi a swoją rycz zapřijeć, neodwisne od komercjalnych zajmów. Runie tutej filozofii so dżęca myto sobu sposzczy, a za to chcą so najbóle dżakować. Poslední odrysk. Ze spichowanskim mytom so stajne zwurazna nadzieja, so laureat ze swojej działałością po możności jeszcze wiele lat pokruczuje. Tuto mu przeczu spytam rady odpowiedzieć, hacz również je to dżęca ze zamówitym dziełem mistnom a swojbu, od tuż to Czeszo, hacz tedy jako student sred 20, gdyż sem największy dziel toho dzieła wukoniał, za który so mi dżęca myto sposzczy. To niech je mości k posledniej temie, którąż chcę tule rady narečeć, strategisku ważność projektu kaj serbskie Wikipedie albo serbskie online karty, a wuznam, któryż jimaj przypoznałamy. W małym ludziku ze znano 10, znano 20 tysięcy rycznikami nie budu projekty kajż tutaj długodobnie jenoż na zakładzie dzieła dobrowolnych fungować. Niemale każdy z nas, a z was, kiż mar trybne ryczne kmanosće, je na mnohých místnach wono a čestno hamsce vučežene, a většina so tomu hišče serbski dorost stara. Chcu tu rade menować przykład walizijskie, jeszcze raz,
na których so hewak też rado orientujemy. Oni mają w swojej narodnej bibliotece jacorych przystajenych, którzy so wolnie w opelniny, wutwar a aktualizowanie walizijskie Wikipedie starają. Tam, kajż tu, je Wikipedia największa encyklopedia we odpowiedniej rzeczy. Swobodnie przystupna za każdą rycznicu a każdego rycznika. Přeju si, a to budu też w przychodnych latach przy każdej so hodżacej składności wospětować, so bychmy spoznali wielki potencjał, który sobie w tym instrumencie koła, a so bychmy ją w przychodzie wszyscy romadze, proszę, wo wiele zamierniszo używali, utwarili, apelnili. Jeszcze raz wutrobny dziak, też za waszą szczerbność. Kito Lorenz Ostereier malen. Zum Beispiel können wir ewig lange dasitzen und Eier bemalen zu Ostern. Feder, Wachs und Flamme, mythisches Requisit, Tönung der Zwiebel, Farbe des Grases, der Rinden verschieden gefiltertes Schwarz, gekeltertes Grün. Wir zaubern, behende in Händen, wendet das Urei elementar, punktieren mit Impulsen den Ei-Äquator, ketten die Serien der Wolfzahnreihen meridional. Blendende Kompassnadeln, am magischen Kraftfeld gerichtet, hin zu den Blickpolen, wo die Rosetten der Sonnen uns zweisam verstrahlen unter den Augen. Verzaubert vom Mysterium der federführend Zeichnenden, der Ackerbauer Ahnenmyriaden. So bannen wir die Wiederkehr der Zeiten, die Symmetrie der Ereignisse, das Gleichgewicht der Generationen, die Proportionalität der Geschichte, die starre Harmonie der Welt. Die Wölfe sollen nicht kommen, die Sonnen sollen scheinen und tun das einzig Vernünftige. Wir hauen ihn auf zu Ostern, diesen steinzeitlichen Dämonenkult-Fetisch, entkleiden ihn seiner schönen Schale und verdauen den Inhalt. Nun geschieht die erstaunliche Verwandlung. Es kommt zur Auferstehung des Eis. Ungestümer pickt uns das Herz gegen die Rippen. In unseren Hälsern hockt ein lockerer Hahnenschrei. Fröhlicher brechen wir aus den Eierschalen hinter den Ohren. Wir brechen aus in das berühmte Ostergelächter. Sehen wir nicht aus wie aus dem Ei gepellt? Wir, der einzig göttliche Hahnentritt. Am Sonnendotter, raketenschnäblich schon, zerhacken wir die Schalen des Himmels. Menschheit kriecht aus dem Ei.
Mera cuszcyna, szkoda zo nimam. Szkoda, zo nimam za czom kotwicu, w jeszczu wichoru, czronu w boli na wierchu. Kupy Helgoland pytam, ciszynskiego ciszinu, nie srybam w skalinie? Raja z mojej hymnus wutry, pokazuja pwachta mocy, we mnie nemie spina, runiecza nima. Mera cuszcyna, modry klawier. Modry klawier klimpota dwie poojce. Koleba jadro, jadri wie jakajś ja, nie jako ta ani wykulni. Truna zapinkadwo wama wezdy do duri. Biezna, pytam jeho, potajne skoł pinkota. Róża Domaszczyna, die Spreewaldpuppen. Da stehen sie aus, in Stärke und in Spitze, vorn ausgestopft und hinten formig rund, bereit zum Aufziehen, unkränkbar durch Witze. Der Händler rühmt, die rosaroten Wangen sind abwaschbar, gehen nicht so leicht kaputt als Souvenirs und handlich zu verpacken. Die Spitzen rasseln, wenn die Puppen sprechen. Ihr Singsang klingt befremdlich, doch sehr schön. Ist immer heiter, lindert auch Gebrechen. Das Wasser fließt, die Kähne laufen über, das Geld, es knistert und die Kasse klingelt. Greift zu, der Händler ruft, bald ist's vorüber, dem Staunemann die letzte, reicht sie rüber. Der nimmt gleich Maß, renkt ihr die Glieder aus. Die Puppe nickt noch immer, hat's nicht über.
Jak przyniesu serbskie rączka do ludu? Praši so Mirčina. Jak zahoriam dziecinu za serbski spiew? Praši so Mirčina. Jak namaka młode talenty? Praši so Mirčina. A što to šo do mocu płaci? Prašice so to tež Mirčina. Lube laureato myta Cieszyńskiego, lube Mirčiny, luba Jadwiga, czeszczyni przytomni. Jako so 6. junija rano w serbskim rozwosu wozewi so dostanie Šmita Cieszyńskiego, to no chcech swojej uszomaj runie tak mało wierzyć, kajż loni powieszci, so je so w Dreżanach Karoliny most dołobia sypnął. Nasz Mirčin dostanie myto Cieszyńskiego. Hurra, hurra, hurra! Pozdźe, ale nic przepozdźe, prajmy juno lepiej skończnie. Skończnie są wózkie mury rozdzielenia myta padnęli. Skończnie poczeszci so wosobina, kotraż niedziewa zobychu jej hodowali, ale kotra skutkuje z czopweje wutrobiteje luboszcze k hudzeniu. Kajż nichtu, kiż przyspiewaniu w okno szeroko woczyni, zobychu też susodża ništo z toho spiewania mieli. Nic za przyklesk, ale dokiż je to proszczerenie. Hej, lubi ludzie, skończnie. Dżęc kwasuje wsza hoszczyna, nasz laureat a jeho Jadwiga, kajż też mała Snieżenka. Wsi przeczelio a przywózni, wsi znaczy a wsi nie znaczy, wsi tekstario a interprecza, hudźbnicy a muzykancza. Szule, hoszczęcy, farario a hospozy, kory a ensemblocy, Brigadnicy a skupinario, bobria a komisar, szumla brum a dromedar. hoszczotu a kosmosu, doma a przy radiu, wsi z nami tak so wesela, so dżęca myszki ryjuja. Po bildach skakaja, zo samo bobak z pince lada wočam ne veri. Prosimo je nedom tule všetkých vo vodače, jeliśmy tu nikoho zabitého mienować zabili, šo je nače vunc nikajko veľko mista abo z małej wieski. Lube Mirčine, za 3 nedele chodža dzieci zašo v našich wieskach od doma k domej Mirčina spiewać. Ale mój, iż od tebi dżęca, wiele zboża przejemoj, a so pięknie praszamoj, za tej wielkiej szklu, a tej hiszczy weszcie gromadu. Daš klar se da pozdišo? Nitko najprede mój tu dżęca swone placki wudźeli moj, hodnočijo tworenje laureata myta Cieszyńskiego Mirčina Wetzlicha. Won wotrosće jako najmłodsze od trzech dzieci w Kukowie na małej żywności. Maja 5 kół a 5 hektarów, a hižo zahe nauknie od mačerje a nana skawarja, so też poszuli doma gratu przymać. Su živi pod hesłom dživaj a spiewaj, hudžba słuszak 7 dni kajž klip. Racz na klawierze nauknie Pančičan Kloštre, a swój prynny wustup ma z 13 latami. Po maturze a wojsku koordynuje kulturne projekty w Gmiejskim Związku, je redaktor Nowej Doby, raje w skupinomaj Tajfun, a od lata 1980 profesjonalnie w band Oberland. 3 lata później pak so żurnalizmi do serbskich nowin nauroči, doniž so 2020 na wumink nie poda, ale nic na hudžbny wumink. Češćeni hošćo, lube Mirčinie, poprawom bych mój dyrwaj jako laudatoraj tule twoju knihu sonić, to tla z richom nej przeczytać, to pak by przedowotrała.
Namietujú tuž, nech sa to kujže sam doma čini, abo si ju kupi, a jeli ju upšerata, nech si to musí jen druhý naklad plánovač. Netko pak se ja sam sebe, a tež tebe, ľube Mirčine, prašam, kajkeho kumštlerja mám tu v naju laudácii najbolje ukvalovač. Što vu netko je, tu naš Mirčin. Spievetvorc, interpret, komponist, entertainer, hudžbnik, básnik, divadelnik, reporter, journalist, pisar, kolumnist, idealist, optimist, serbski ludové pesner, naš serbski herc, ščivom a dušu. A autodidakt, a tu mamy dalszego autodidakta dżęca, jenoż na drugim polu. Wszystko zapocznie so prajmy raz wopak wokoło, aber kaj sam pisze, nawowiestejo, bez wuczerja. Dzierży proszcze swój nowy akordion hinak wokoło, jako si piskanie sam ludki przyswoi. Melodie pak hraje nidom porerne wodpredka, one nawowe nesteja, ale on top. Češteni přitomni. Kajsti meno Korle Augusta Kocora za naše woblubowane oratorie z podčasu, tak sti meno Mirčina Wetzlicha za zabawnu a popowu hudžbu. Jenož dere, zo so Mirčin Wetzlich z ludowymi piesnymi a kompozycjami druhých nespokoj. W swoich dopomnienkach wuznaje, nadobo mnie brzusze woskotaše, a dodam, w porstach jemu swirbieše, a wewowie so zynki k melodii splečechu. Wučer Juri Bitna by jeho storkał, hudžbnik Benno Nekela kungsno, a rozwosonik Helmut Richter naposled prini tekst napisał. Swobodny być, a hižo so wieko tworiczelskiego żurleszka wotewri. Mirčin Wetzlich se z toho časa svobodu svojského hudžbného wuwicza wukomponuje. Hudžba związuje ludzi. Biernež rozdzielne rzeczy ryczeli. A tak twarisz ty, Mirčinie, ze swoimi koncertami hudžbne mosty z toho naszego serbskiego k niemskiemu obswiety, niemskiemu publikumu. Nech kaj zajsłości na krajnej ustajence w Pancicach, nech u Hochozy albo w Budyszynie. Runie tak zdobyła się też niemskich interpretów a producentów za twoje serbsko-ryczne narawania. Jako przykład niech są mianowani tu Ralf Bumi-Borsi, Malte Rogacki a Johannes Gerstengarbe. We swojej rodnej wsi Mirčin Wetzlich z dobom ludzi nańdzie, kiż jemu tekstowe podpażu przyjmnechu, kajż Gerata Lipsza. Mimo niego, luby Mirčinie, ty si z dobom kreatywne tworzenie, między drugim Madlene Nasticynie, Bianki Więcynie, Jewe Marie Czornakec, Bena Budaria, Jurija Kocha, Wernera Meszkanka a Reora nauki wužadaš v tym, zo odpowiedne teksty za tebe stworichu a stworia. A we paternostru ludowego nakładnictwa Domowina pytasz za młodymi autorami, zo bychu z twojej pomocu więcej podi dostali. Gdyż pomyslujenoś na nasze śpiewy, na twoje melodie, na które mój z Benom Budariom linku po lince, słowo po słowie, na rytmus a rym kečbuje. Teksty sadzawoj, a dyzladuju dżęca od krabata na modu swobodu, przez prajcze horemi na oświecimskie dziecko. Aber dalej, na tuja widu tafliczku, aber maci luba neruco, sem przemożene od repertuara, które so nam tu odčini. Od wubokeje balady,
Kirlusza, żarowacie modlitwy, haczke wesołe, lochke rece, aber kaž mehr z nami prajene rajnče raziermuzyki, šotuje. Dość a na dość. A wszo w profesjonalnej kwalicie. Chapeau. Kaž mi reho nauka přeradzi, bie laureat tež motor voneho serbskeho BNW-a. Prošu nic sami nic z BMW, mianowane BNW je mianujcy junkrutna, nienarujomna trójka Buda nauka Wetzlich. Huczno-tekstowa symbioza, kiż dobry produkt zarucza. Šojna hače hudžba prenja abo tekst, kaž pola trilogije Mała Snieženka. A v šojne hač v hornjo abo delnoserbski riči. Přetož tež delnoserbski rozvoz RBB nic je než hornoserbski z hudžbnej živky Wetzlicha profituje. Jeho tvoričeske skutki kojaja so v niemskim rozvozowym archiwie, w archiwie ARD, na wiacorych CD-kach a wieso tež w Syči. Archiv poča Mirčin Wetzlich w zajszwym lit 1000 pelnič, 1984 a 80 z titulomaj Swobodny być a Sylzy. Štož sčiovaše vubabi skire Sylze radosće nad tajki tvoričeski všelakorosću. Nimale 700 spiewał od baladu przez pop a rock, hacz dujerskiej hudżbie a samo country a sortaki po spicu pudla. Pisany mix a dola swojorazny rukopis. Kweslu tež hudžbneju redaktoru MDR nede Szczepana Brankačka, dženca Andreja Špitanka. W rozwosu wuwi so w zajszwych štyrch leczesatkach menujcy hudžbna rubrika, kiž menuje so Wetzlich. Šakorika hustody rajče jedno Wetzlicha. Nitmo tun aber tamne maličkostnik murkotać, ale wundlażane literarne twórby pisał nie. To dreh nic, zato pak w sobie druich pisaniu ponuwa a serbskie słowo širi. Wulke zapłać botung kniez, tebi Mirčinie. Zotte nam, twoim tekstariam, na tajke rijane wašnie, naše basnie, teksty, ideje kaž ti začuča a mysle živenja do zjavnošće nosiš. A do ludu a ve ludzie przez synkonoszaki, radio a live ustupy rozszerjesz. Tak su a ostanu one przystupne, a stajnie zaso prezentne, a nie powodpoczuja niedzie w nikakich zaproszonych knihach, na nikakich polcach zabite stejo. Przez twoje tworene nie si jenoś siebie sam promotował, nie? Se wiele dalszych interpretów między dzieciami, młodostnymi a dorośćanymi pytał, uzwolił a namakał, nazwuczował, wukupował, a je na swojskie noj, a na końcu na jewiszczo staju. A niekoci samo swój hudżbny powołanski pucz przez tebie namakachu, kaž na przykład Monika Klesec a Uta Švedic. Z każdej spiewnej skupinu dzieci a młodostnych, hacz na przykład Bobriju, Myszki, Szule, Sarski Młodzieński Oktet, albo Szumla Brum, z tej młodej generacji lubość a hordost k serbskiemu słowu a spiewy cyle jednore przyrodnie do dusze zaspiewał a tak zaszczepił, so oni to ze zapalom a weselom pistuja a dalej dawaja. Šo to bez oficjalnego nadawka nikakie instytucje, šo to ze swojskiego pohona. Nese tre pedagogiku studował, a tola wuspieszne jako wučer skutkujesz. Nimaš tre zakončene jako menedžer zarjadovanju, a tola organizuješ koncerty, ki su upředate. Nisi milionar, a nimaš žadnych sponsorów,
a tola tyka wszy swoje mocy a fęki do hudźbnego dorosta. Sytun talentowy scout w Serbach, z czuczywyma wuszomaj popuczu słuchają jaka kiczbliwie do szulu, dżenoż so wosbite wosykowaja. W tutym zwisku cu Lubemirčinie, a to niech je mi tu dovolene, twoju manželsku Jadwigu uzbinić. Ty tun wumiec, a ona ta cicha menadžerka za kulisami. Jako duo staj wszystko trebne za a przed jewišćom zriadowałoj, a z tym te wulke jewišćo za myszki, bobriju a dalszych interpretów we Łužice zmožnivoj. Waju dom zmieni so na wumirsku mini agenturu. Jadwiga ty se wszo przygotovala, jeździła, wsie fałce odpopadnęła, troštowała a podobného. Jeno sobie na jewišću šo fungowało, a wszystkim przed a za jewišćom so lubiło. Spiewory a oratorie. Z nimi dari nasz laureat serbskiemu dzieciacemu a młodzieńskiemu świecie moderne tworby w swojej rieči. Woprawdźite zbożo za naszą kulturu. Znano so dziwacze, czego dla ryczu w oratoriach w pluralu, hacz runisty dotal jenoż 12 preni serbski rokowy oratorii Wietnik a czasy, kaž tež rodzišćo. Wotmuła je jednora. Cici oratorii so hižo zrodzi, kletu smimy so na wulkotnu wodu weselić z tekstami Róže Domašcineje. Zamirčina Wetzlicha słušati nabožnosť a národnosť prostše romadže, kaž Hornc a Wieko. Bez dziwa tuż, so so też serbskim šolam wienuje. Od leta 2000 produkuje mnohe nábožne spiewy za a z dziecimi. A jako kronowanie eksistuje samo CD, bo swiečene leto. Od prejnjeho zynka hač k wulkemu wustupi, Wetzlichec mandelškaj meštaj šitko kručeve horsči. A tyž dženca, dže dziwo z dziecimi dale, byrniš przez dwuryczno strudy kitro woskočiwe było. Ale dziś je wola, je tyž puč, a pola Wetzlichec tak. Lubemirčinie, češćeni hošćo, přijdemo i nitkole nedonke konce. Małe rozpominanie a dodawk cupak tola hišće skrótka odbyć. Kujždu sredu popołniu cioch, wuje kaj štapjene doma na terase mój psik. Na straszne rujacu sireniu woniowe wobory. A to dopomina mnie stajne na nas pił, pak z wielkami wuč, pak swój put swiernie dalej idź. Wielku je tu chwilu wiele w naszym kraju. Wosebie w naszej Łužice. Takich a hinajších. Ale naraz nabywaja naše spiewy aktualniejszą wahu, dyszli predy. W tekście reka dale nic wielkom so wić, ale hić. A ty se swój pučou. Se cyle jednore na drude jara kamienojtych, šmotawych a zaśmiatanych ścieżkach twój runy puč chudzenia szł. A to z wielkim uspiechom, kaž oblubowaność twojej uczby nazornie dopokazuje. Doma od komody przy żurle hoszczęcu na nimale wsie jewišća naszej dwurycznej Łužice, hacz do praskiego parlamenta k tedomniszemu českemu prezidenty Miloši Zemani. Wsieje czeszcze, mój kniez Kumšlerer. Dale, moi lubi ludzie w tekście. Wetzlichecom kukowie do domu Mužikece prajachu. Tak mianowachu znano tedy naszego dżęsniego laureata Mužikec Mirčin z Kukova. Ja pak praju nam všim dżęca. To je muzikus Mirčin Kukovski. Kiž bydli w susodstwie domu básnika Jakuba Barta Čišinského.
Bart Ciszynski je zawostaju jasne a poetyckie słowa, Wetzlich Kukowski krasne melodie. Lube laureato, wostajn dale hučne, kreativne, serbskemu rozvosi spuštomne žovom, a mođine nadal z dobrym przykładom. A bodał, zo tež k letu na mejemetanu ve Kukowie wuku rokujesz, a jeli twój akordeon zase raz stałkuje, spiewaš emprošče vodcišo. Nitko, tule mój poslední pokił, reče. Lubim Mirčinie šťirovací odpis za dženca večer na dom puč. Jako prine, dajte peniaze toho myta nedom Jadwice. Druhému, připin si potom te myto na tvoj nové frak, stup so doma před tvoj veľký špíhel, smej so porane kajž Němc natykanc a šin jedne foto. Naposled, pojst tun frak som to mytom porjadne do kamera, uhoň si rukawy, a od ponedžele reka zaso, dođiva zdar. Na dalsze tworicielskie liczesatki a Utrobnu gratulaciju. Dobre rene, also Rauha, Bogna, to je film. Jen nevím, kaj to šočinil, ale nahaj bo se podlabo, da více vědět, no. Sehr geehrte Frau Staatsministerin für Kultur und Tourismus des Freistaates Sachsen, Barbara Klepsch, Češčiny předseda Rady záložby za serbský lud, Marko Kovario, vážení členové kuratoria k spoštění Myta Ciszynskiego, lubi hostčo. Zaplać Boh, luba Bogna, lube reo nauka, zawaju nujace, hodnočace słowa, gdyż by ja to wiedział, co dziecko powiedzieć, byś się polinko pisał. Jasni Juliane prawie to jest stara szula, kajś na skadzowance kabaret skory. No, ale super. My do Ciszynskiego by za mnie do dżęsniejszego daleko pryć. Sem drekujże drugie leto na to mikał, że budu mnie
albo so bude jamie z pročišćenými, a přeco zaso me ľuďo napúču na rečachu, da se skončne ty naredže. Tola ani kuska si předstajiť nemožach, zomilo so to, što je so mi do kolebky položilo a napúč dalo s takým veľkým a najvyšším státnym mytom Serbov počiščiť. Miach, gdzie iżo przeco wulku cześć a zbożo, zo smidżach przed ludźmi śpiewać, piskać, a ich na swoje ważne zabawiać. Ja, serbski herc. Nitko steju tu przed wami. Poczekajcie, ja na pomokus. A ja sam ti jarasziło, że twarny, ale szojne. Nitko steju tu przed wami, jako wysoko mytowany, a wiercie mi, tak prawie zaprzymnyć, to zcyła jeszcze nie możu. Što się so przez całe lata stało, a kelko ludziom miał a mam so dziakować, zo smidżach a smim takie bohate úžbne živenie v svojej ľubovanej dobinzne doživiť. Co tak práve do svojho splešť nehodí. Na prvním místě sluša Jack. Vy som moje ľubé manželský advis. Ona je mój kompas, a wie, dokal mnie wić. Przy tym mnie przez całe lata ciężkie kogoś przetrwa, a znać by też jej, kajż mi hudźba a wszo, što z tym zwisuje żywienski eliksir. Morec, zos mój przez ledżesatki serbskie hudźbne ryczne kubło jako kowarniu talentu stworywoj. Przy tym nozy, kaž basnicy, Berno Buda, Rao Nauka, Maldena Nastycyna, Bianka Wencyna, Werner Mieszkank, Jan Warna, je ich wiace, kaž Pecza 20. W niedzie 700 naratych śpiewach a stuczkach swoje ślady zawostają. Za to im mój a naju Jack. Pokłonić sú so toho unia przed všimi interpretami, spiewnymi skupinami a chórami, kociż ze swoim wosom naszą serbską żywą kulturę z moimi kompozycjami obohačeja. Tomu służa prynja serbska kulturna brigada ze swoim dirigentom Friedemanom Böhme. Dawno ne bych so moje kompozycji do sveta nešmuli, ne bych je mój luby związkar, a towarz Malte Rogacki zreżan tak wusiknie a emocjonalne wudźbnie wobdziewał. Za mnie je to junkrotne. Danke, dziękuję, Malte. Jako so drudy w swoich hudźbnych kroczelach, kopolach, a si prawie rady nie wiedziach, by mi przy puczrubaniu maci bulank po boku. To wiem się ważyć, luby Macio. Każdy czas możach w lenie pola Širakec założyć, aby mi nebo Juri Širak durje odčinil. Zasakle, ale z wielkiej serbskiej duszu by mi wszystkie teksty w minionych latach przeladał, a lektorizował, a przeco zase z mylki wuszmorał.
Zapłać Bo, lubi Julio. Horde sim na wszystkie koncerty, programy, a o sobie serbskie kwasy, na których smidżach skapało rać. Tak słysza mój Jack Korczmariam, Haslowe, Szunowe, Lenie, a Słyszecach, Polakulowe, a drugie. Tuż to koncertów a wystupów je naszej wecklich jeckowarni, to so zda, tenke pan drudy gospodziuny, ale swoim czasu miłoczanski, chrześcijansko-socjalny, kubanski skutk smużnił. A do Ukraja je nas niedejszy nebyczanski wesnanosta Tomasz Czornak subuzał. Tyż to zasłuża si mój Jack. Wieso by ja nie mógł jeszcze wiele dalszych mianować, ale ja chcę to ich miany czynić. Co by było moje żywienie bez służby a śpiewu, które so mi tak prawie nie zna te tworicielskiego żoła, nie zna tego żoła w użolichu. Aber je tola susodstwo a najbliższy puć przez małą Czeszku k Bartecom, Cieszyńskecom, w Kukowie, mój klucz nadareności. Sztu wie? Hacie tworicielska szkriczka z Barte z dwora, tyś na mnie przeskoczyła, a nic jenoś na mnie, ale tyś na holce a hulcu w szkołach wszystkich katolskich osadów. To je mi największy dar. Mój Jack słucha wieso dzieciom, ale też ich starszym dziadom a włókam. Nic naposled to unia Sabine Lanzeny a Marcele Hose a všim dalszym, którzy bychu nazwuczowani a przedstawieni musicla Janżel a śpiewory z dobu Bohu świeczne leto zmużnili a przewodzili. Przy tej przylezności sposzczenia myta Cichińskiego je bez dwiela prawie, że są w mienie lubowario moich śpiewów, wszelako maj MDR a RBB za narawania dziękuję. To nastupa te spichowanie przez założbu za serbski lud a serbski ensemble przez dziwadło a dalsze instytucje a mnohe towarstwa. Všim Jack, ale ja si myslím, my jsme všichni romad, že máme všetci veselo na tym. To je najważniejsze. Nitko steju tu laureat myta Cichińskiego, kajka to cześć, to się ja praju, ale to może ja všetci zase uzminić. Dzieciom a młodostnym praju śpiewajcie a piskajcie zo klinčik nebesam. Kajś ja we Wotrowie. Ty wiesz, jako śpiewach wołam was wocojo, a pospachu mi Wotoreka wulki zliuk. A jenoś na mnie. Hej, nasi wocojo widzaku, ciężkie czasy ty za Serbów przetrać. A tak nie mieli też my strach przed tym nic. Naopak. Moja wizja bija je, za zachowanie naszego drobnego a bogatego, rycznego a śpiewnego Kuba Horić. To się też od przychodnych generacji przyjął. Za nie bychu sobie czasa zaslepić dali. Na końcu mojego trzeciego oratoria Wulkotna woda, któraż premiera jest prynnej serbskiej kulturnej brigady 2027 przedwidziana, ale może to to być, po słowach autorki Róży Domas-Syneryka. Stara, nowa kraina będzie inajsza. Inajsza? Wsza? Bez człowieka? Albo z człowiekiem? Z człowiekiem? Bez? Albo? W swojej wlicze 2022 w tej knize Sonić to dla z Richom nie pišu.
Niczo so ze zańdżeności zubiło nie. Naopak. Moja dusza słucha hudźbie a serbskiemu słowu. Słyszę jeszcze wuczorja Jurija Bitnarja. Czym dalej tak? Twoja nadoreność je ci wielki dar. Tute słowa są mi spostrzeniem myta Cieszyńskiego, dalszy pohon, a mnie pohonuje. Młodym serbskim hercam, śpiewariam, autorom, a mnohim dalszym ze słowami Jakuba Barta Cieszyńskiego rec leczcie z czasem. A k tomu bych dobrą radu słowackiego choreografa Juraja Kubańki przydał. Junu w ansamblu na jednym koncercie mu mi ruku tłuczo głęboko do oczy ladają prawi Mirczynie, nie odbij żenie mordyski, ale wostań przeco modern. Dziękuję.
Utrobny Jack, umil pod navodom Lijane Bertokoveje. Recitacije smo slišali od Zare Cižec. A zarał je nam Mercurius Quartet z Drežan. Dziękuję. Utrobny Jack jeszcze raz laudatoram za ich rycz, a ja smiem was nitko przeprosić na tą pełną szklu, a na pełne szlence do susodnej rumności. Dziękowano zarady założby, kiedy to przygotował. Michaela Moszowa to czyniła nitko już też 15 razy. A dajcie się lubić on rany wieczór przy najpierw moim toastcie prytku. Możemy niekie tam co pryki podać, a potem se zaspiewamy też jedną swaus, ja myślę takie mierčino. Musisz to zakantorić, ale nie trebaš. To mu też auch nicht mehr, dziękuję. Also, rany wieczór wam jeszcze, a rany popono, utrobny Jack.